Lectio epistolae Beati Pauli Apostoli ad filii impenses. Fratres, semper in omni orationem meam, pro omnibus vobis cum gaudio deprecationem faciens, super communione vestra in Evangelio, a prima dieus quennunc, confidens hoc ipsum, quia qui cepit in vobis opus bonum, perficiet usque in diem Christi Jesum. Testis enim mihi Deus, quomodo cupiam omnes vos in visceribus Christi Jesum. Et hoc oro ut caritas vestra magis abundet in scientia et omni sensum, ut probetis potiora, ut sitis sinceri et sine offensa in diem Christi, repleti fructu justitiae qui est per Iesum Christum, in gloriam et laudem Dei. Verbum Domini, Deo gratia,